Thangthang niphai 6 arni Den Arong pathu aklam along Den Arong Town Committee atum pen rat athengno seme dengpon. Bangso seme kedeng ajaimek anerlo porphai 1 apor malom pensi mei pangchengponlo. Lapen bangso amei along Bablu Basumatary pensi alohi sarpo atum aphan pachinipon. Nomati MAC mate KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi pensi lamthe pajirmipon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, EM Kache Rongpipi, EM Khonsing Rongpi, EM Ratan Teron, EM Tarendra Brahma, EM Mangal Sing Timung, EM Lunsing Teron, PWD Board Chairman Longki Bey, ex KLNLF GS Thong Teron, Padma Shri Award 2022 Dhaneswar Ingti, Dharma Sing Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Sing Teron, lapen Vice Chairman Rebecca Ingtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Prahalad Timung, rat sai klembangphu Anupam Tokbi lapen BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Dengaon Town Committee oath taking mate seme kedengpon atum lake Prodip Ingti Chairman, Joysing Kro Vice Chairman, Tyagi Horo, Roman Teron, Dilip Mech, Krishna Murthy Laskar, Ghanusha Rongpipi, Lawrence Rongpi, Mangal Bey, Babu Teron atum ahin pensi pini rat athengno seme kore dengponlo. Bangso seme kedengpon along Indian Constitution lapen amethang methang pen mate methang arpu asai klemponpo pusi kadokave rat athengno lamchak chipiponlo. Howraghat pen Longbamon Rongphar, TK News. Nai akehai Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chief Speaker Ritesh Enghi akehai pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council Town Committee EM Morsing Timung akehai, Town and Country Planning EM Ratan Teron akehai, lapen ke nangchetongdunthu EM Khonsing Rongpi akehai, EM Lunsing Teron akehai, EM Amarsing Tisso akehai, EM Tarendra Brahma akehai, EM Kache Rongpipi baideo, lapen nangchetongdunthu EM Tarendra Brahma akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman Richard Tokbi akehai, MAC Ramsing Timung akehai, lapen ilitum kachinghon nai, ning kachethenei, ekopai keme, alangliphan President Award si kipipo, non het jong kelongdun abangphu, ilitum kachinghon nai kethekser kereset abangphu, Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai, lapen nangchetongdunthu ekopai keme, lamlun pen chenglok ketok kelang, alangli penan kethek kere abangphu, Karbi Anglong Autonomous Council angkang det kali, Assam det kali, India det kali, pirthe angkang alangli ketok akitap along kaprek kaprek adim ta dopik, abarim MLA, abarim Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Dhorom Sing Teron akehai, lapen ke nangchetongdun Karbi Lo Kacharli Asong abarim amaiphu Robindro Rongpi pen chenglok, dais along kedo, manpeng kedo alohi kedo-an, kachopha alohi kedo-an, lapen pini seme kedeng Den Arong Town Committee Chairman, Vice Chairman lapen Ward Commissioner akehai kehaipi do-an, lapen ke pini laso Den Arong Town Committee seme kedengpon along, town angkang along pen kevang, a-ward tin pen kevang, kethe keding pen chenglok, epo aphuron epei aphuron, sarpi sarpo riso ejang, kebi kethe, aphrangsi nanglitum aphan, aphrangsi nanglitum aphan kadokave aphanta Karbi ningkan kimi akardom pajirlo, kardom. Non ketheklong ateng te Karbi Anglong Town Committee dopiklo, penang a-Town Committee dolo. Seta dak Den Arong Town Committee pini pen ke Chairman, Vice Chairman, Commissioner atum ta seme denglo. Ladak Den Arong a-town an bang develop nai bon pusi neli kamatha. Pini si seme kedeng lang. Chairman ta bang seal chebonai lo, lapen pinpur alo ta pini 21 dak nangkepidun construction of dak Dena Arong Sports Complex ta ho, construction of Rosenson Sing Ingti Memorial Complex ta ho, establishment Recreation Park, Botanical Garden ta ho, construction of community guard hostel ta dopik dak nangpi. Lapen ke laso angbong ke ilitum MLA kachinghon nai abang ladak matha-et si dak sport complex aphan kuti 12 dak ilitum dengpon-elo, lake prapjin pen tender korpo. Lasi angton an tame dak ladak Dena Arong ke moheta ilitum kachinghon nai Padma Shri Dhoneswar Ingti akhai matha thanlo. Lapen ke ilitum kachinghon nai abarim MLA Dhorom Sing Teron ta than-iklo. Ladak 1953 pensi ladak weekly market ta do. 1953. Ilitum Karbi Anglong Autonomous kelong 1951. Ningkan hini abang pen ladak weekly market do-iklo. Mohel Dhorom Teron akhai than-iklo kente. Hala dak bojar do, hala dak ladon do, Bokari jaban ta Karbi Anglong, neli dak arjulong laso Karbi Anglong dak Karbi Anglong si kapuri ban ke. Na inut banghini atum laso Karbi Anglong pu jonglundedet pen ajoksi pada ne Karbi Anglong kalidetlo. Lasi la 21 pinpur alo nangkepi. Pini si seme kedeng lang. Pini amatsi dak alangtum pinpur alo nangkepi. Lasi akam abang develop pikpo neli chini atengte. Lasi neli prapjin pen dak master plan isi do nangji. Two line pen chenglok, four line pen chenglok. Laso master plan aphan nangtum town committee chairman, vice chairman, commissioner atum cherap chetudunsi ladak ke master plan nangtum tiyar nangpo. Laso master plan town area aphan, Dena Arong town area aphan pidetji. Lapen ke suri 90,000 abang ke government loan nangpiji without interest, interest avepin nangsi loan nangpiji. Lasi lakh 3 atangka ke government nang sanction ji. Halahai dak Dena Arong town angkang kedo-an ke nangtum longle patta le dong dolo pulote keduk keplang ave. Anuttin ta PMAY, PMGSY ahem long-ikji nanglitum. Lakh 2 ra suri 10 atangka ke akejoi pensi hem nangkimpo. যিমানখিনি town area বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকে kimpidetji. Lapen ke suri 90,000 abang ke government loan nangpiji without interest, interest avepin nangsi loan nangpiji. Lasi lakh 3 atangka ke government nang sanction ji. Halahai dak Dena Arong town angkang kedo-an ke nangtum longle patta le dong dolo pulote keduk keplang ave. Anuttin ta PMAY, PMGSY ahem long-ikji nanglitum. Lakh 2 ra suri 10 atangka ke akejoi pensi hem nangkimpo. যিমানখিনি town area বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকে Meeting, no, Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Dilip Terang pensi, laso ateng pen town committee angkang along area development ma PMGSY ahem, last 10,000 pen chenglok, footpath pen chenglok, street light pen chenglok, drain pen chenglok, tower pen chenglok, proposal name master plan isi kabonai aphansi, dak Dena Arong kapathu aklam aphan kuti 12 MLA Rosing Ronghang ahin pensi kepajirponlo. Lasi prapjin pen tender tame dakpo, lake MLA Rosing Ronghang ahin pensi. Pini Thangthang niphai 7 arni Nilalung ahavar rong 60 arat chingrumsi Karbi Anglong Autonomous Council kelang pachingbarbe aputhak ning kithi ning kipung pen kachesong asai kedeng. Haladak kedo arat atum pen nangkachethandun ke nelitum kesung ason dopik. Bonta non amat kesungnei ke tovar, lang, ME school, land patta lapen medical sub center henlo pusi nangpachinidun. Rat kachesong along Lumbajong Youth Team amaiphu Elvin Timung lapen kongchungbang Harsin Hanse atum chetongdunsi kachesong amede pathidunthu. Kachesong arat kehang taram pen, "No road, no vote. No medical sub center, no vote. No ME school, no vote," lapen "No land patta, no vote" pu kehang taram pon. Pinpur me Nilalung ahavar rong 60 arat do ladak arat aphan panongsi block pen PMAY-G ahemso longdun chit ta patang ponpe. Lasi prapjin pen ketangte ahem kedo-an prapjin pen patang ponji aphan LYT amaiphu pachini pon. Prapjin pen patang ponpe pulote non an suse kachesong dun dengthuji puta pachinithu. Pinpur me Karbi Anglong Autonomous Council arta 70 an partanglo. Bonta kepaphihup noi ahavar angbong ke Nilalung ahavar ta isilo. Manghumeme alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari BJP gov atum chingthur-olo pu jonghe le chipindak sita pini Nilalung ahavar ko-an ma kachingthurdun ke klangdaklo. Lata Diphu headquarter pen kahelo ke meter 14, 15 ansi do. Lasi Nilalung ahavar arat aphan prapjin pen pachingthurji aphan local EM, MLA lapen CEM nanghumri nangji pusi nangpachinidun. Jongsi nelitum kehang ateng nangpaplengple pulote non kevangji election apor ahut BJP aphan cherap chetodun thekthe. Lo la-an chot ta kalilang, rong an nanglut longle pusi Nilalung ahavar arat atum pen ning kithi pen ningje rinti. Diphu pen birta nangpale Ram Teron. No development, no rest. No rest, no rest. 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 People struggle, long live. Long live, long live. People struggle, long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Rat kachesong pahai nangma. Kecho panglim pavir nangma. Kecho panglim pavir nangma. We want justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No development, no rest. No rest, no rest. No development, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. People struggle, long live. Long live, long live. People struggle, long live. Long live, long live. People struggle, long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want. No road. No road. No road. No medical sub center. No vote. No medical sub center. No vote. No medical sub center. No vote. People struggle, long live. Long live, long live. People struggle, long live. মানে ৰাস্তাৰ কাৰণে আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ আৰু ইয়াত ইলেকশ্যনৰ সময়ত আহে, ৰাস্তা লাগে ৰাস্তা দিম, আপোনাৰ ঘৰ লাগে ঘৰ দিম বুলি কয়। আজিলৈ হোৱা নাই, কিমান বছৰ হৈ গৈছে। সেইকাৰণে আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, আমাক ৰাস্তা লাগে, ৰাস্তা নহ'লে আমি প্ৰতিবাদ হৈয়ে থাকিব, আমাৰ প্ৰতিবাদ। সেইকাৰণে আমি এইটো বিচাৰিছোঁ মানে। আৰু ইয়াত আমাৰ ইলেকশ্যনৰ সময়ত আহে ছাৰবিলাকে, ক'ব ৰাস্তা লাগে, আপোনালোকক কি লাগে দি আছে। আৰু ইয়াত পলিং চেণ্টাৰ আছে, ইয়াতে হয়, কিমান গাঁৱৰ মানুহে পলিং চেণ্টাৰ হয়, পলিং চেণ্টাৰটো বহুতৰ গাঁৱত অসুবিধা হয়, সেইকাৰণে ৰাস্তা বনাব লাগে। বহুত ৰাস্তাৰ কাৰণে বহুত প্ৰব্লেম হৈ আছে। পলিং চেণ্টাৰ আমাৰ ছাৰবিলাকে আহে, কেম্পিং কৰে, নিজে দেখা পায় ৰাস্তাবিলাক বেয়া হৈ আছে, বনাব লাগে। যি বনাম বুলি কয়, ইলেকশ্যন শেষ হোৱাৰ পাছত পাহৰি যায়। সেইকাৰণে আমি এতিয়া প্ৰতিবাদ কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। সেইকাৰণে সকলো গাঁৱৰ ৰাইজে ওলাইছে, প্ৰতিবাদ হৈ থাকিব আমাৰ বস্তু নোপোৱালৈ। Alam chethan te. Council nangkelangle pen ajoine si ilitum dak pan kesung uphunang si non neli kani tung abangke dol aphan ne sorsa damde, neli nangkasorsai abangke, ye la candidate aphrang kedamtang abarim candidate atum non nangkelepo. Ningkan pho election nangkechoklo, non vangthu ilitum. Halatum aphan nelitum pavang thekthe pusi neli ahin pen ningje damlo. Lapen ilitum ana ningkan le ilitum lang nangchechak alam pen isi lamdon pu nangchepaklangset. Nangtum kopipi nai lamdon along. Patta alam ta itum chipudun. Tovar alam ta chipudun. Keso kelang chelang theba sub center ta pudun. Kejun alang he ta pudun. Bonsita laso alamdon pu ansi nangkarju ketok. Laso alamdon nangputa nangpipe. Tovar ta ave. Kejun alang ta ringvel ta ave. Keso kechelang adim sub center ta avelang. Lo kacharli, uve kimi aphan pacharli pu. Laso amasor ta nampu ta la inutvet. Sar inutvet, master inutvet ke niko asi class kripo. Alang ta training chedam nai. Ako la inutvet sar alongsi. Pine NRC ta ho. Pine ne BLO ta ho pu. Ko-ansi laso sar ta dak osomar aphan chethan unpo. Lasi non abangke nelitum ke mathalo, nelitum rong asor abangke jate council pen nanglangji pulote non amat lo thanvang aphan non banghini bak bangthom bak nangtoi thon dak padoverji aphan. Lang pen non tovar ta nangle nangpo la lamdon mute pen pen kejun alang ave ta itum langpo non abangke. Laso alamdon nangchechak chot abangke ilitum thekthe pipe la non election aphrang si nangkevang pen laso ara bostu pini pen pangcheng nang ho pu nangchechak det pen klembom. Hala aphan si ilitum ke vote pi pahaiji. Nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen lapuson asai kopi pusi dengpon nangkok ma ke, nanglitum charju sila duk tahai mene. Tebon sitame nelitum Lumbajong arat aphan isi kamathapon pen neli along ahavar non pu arni anta kejun alang ave, kacharli hem ave, lapen te tovar kachelang aphan ave, lapen te ason kaprek kaprek kachingthur avarsai pini arni non pu arni anta kelongdundedet aputhak nelitum ning dukpi. Nanglitum jong hai chepindak tame, nanglitum development non council kachari bom lake Karbi Anglong ke development a government lo, mate India angkangpi amatsi development a government lo pusi nanglitum arnivang ta mei meeting along nangtum chepindak bom. Bonsitame pini arni ladak Lumbajong ahavar aphan kopi pusi pini arni nanglitum nangkelang nangpangkre avelo? Kopi apotsi nanglitum pini arni nelitum dak Lumbajong ahavar mate neli along ahavar aphan kachingthur avarsai nangpiponpedet? Ladak arong arat atum nelitum aphan monit monor pu nangtum nangchininedet ma? Ladak ta monit dodo pu nangtum nangpangthekthekthedet ma pini arni anta? Council kachari pini arni ningkan throksi kepardet aphi anta pini arni ladak Lumbajong along at Karbi Anglong angkangpi mate a headquarter along ahempi along kedodun nelitum chethelak ne meset. Pi pulo pulotangte ladak ke council ahempi pen kilometer kep krephong pen nangpa la-anvet kehailo. Tebonsitame nanglitum pini arni election apor campaign apor vangchotpo lapen haidetlo pu nangtum nangkengpak anta nangchebi hai. Kopi apot? Laso akesung ajoksi nelitum pini dak Lumbajong arat mate nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen Lumbajong arat aphan isi itum kachesong pideng nangpon nangkoklo. Nanglitum aphan, nanglitum charju sila duk pusitame nanglitum ke nangkepi nangji arai do, ajakong do. Laso ajoksi nangtum Lumbajong amen pen mate Lumbajong a constituency amen pen pusitame nangtum EM, CM pusitame nangtum aphong aphong pusitame nangpahai bomlo, lapen nangtum haipon bomlo. Pi pusi nangpahaidet pen aphi pini arni nanglitum ladak pini arni anta nangtum nangkengpak nangchebi ahedet. Lahelo ma nanglitum alamchak, lahelo ma political alamchak. Lapusi nelitum aphan jongsi non council ningkan 2022 aningkan ahut a council election aphrang jongsi nanglitum kachechak alamchak tovar lapen kejun alang ME school land patta nangpiponpe pute nelitum dak Lumbajong mate neli along ahavar pen ke nanglitum aphan vote masi ipak ta nangpi-ekthe. Laso pusi nelitum pini arni ake kethai pen nangtum nangkok. Lasi nanglitum non dak Lumbajong amen enlor pen EM Roton Teron pusitame nangli sitame